Hai ripengrang, pilsata rimchaksoamo, ia da·alni dal·bae video-na. Da·alni tarikde ian 27, ja 10, 2023 mo. Nisoenggipa sakantikon pringnam, ripengrang. Da·ode, ian 27 tarikna formularangko anga na·simangna tariangenga, jemangan target number-rangko aro house number-rangko, ending number-rangko nanggipade ong·aha. Ia video-ni description-ko check ka·bo. Ia house ending on·gipa number-ni gitade anga na·simangna video-ni link-ko description-o on·atjok. Uakon na·simang check ka·bo ripengrang ne. Jemangan direct house ending-ko nanggiparangde description-ko check ka·bo aro video-ko nie nibomo. Uano anga na·simangna aro direct anga formularangko na·simangna anga uano name dake mesokatjok. Ua description-niko check ka·eming nie nibo video-ko, anga link-ko on·ataha ripengrang ne. Dakeming hai da·ode niangna. Ian re·bagimin number-rangni gita dake on·tisa formularangko, baitani formula ong·enga, baitani ong·jaenga, chu·gimik video-ko name dake niangpachinamo. Re·bagimin number-rang ong·aha, first round-o baita re·baraha, 29, second round-o baita re·baraha, 63 mo. Da·obatai iano, ian 27 tarikni ong·ani gimino 27-ko hisapgen. Aro uni ja·mano, skanggipa ian 27 aro 63 aro uni ja·mano 29 mo. Da·ode ian skanggipa serial-ko niani nina mo. First, second-ni baita mancha ong·enga, ong·jaenga mo. Ian ino baita ong·enga, 9, 5, 9, aro 15, 11, 14, 14, 14, 6, 8, 8, 10, 16, 8, 14 mo. Iano na·simang nikna gita man·aha, jekon first, second-ni re·bagimin number-ni gitade, iano 0 ong·enga mo. Iano 0 ong·enga, aro ia chira ong·aha 8 ong·enga, aro uni ja·mano 4 ong·enga mo. Da·obatai iano ultai tarigipako niate niskana, ian baita ong·enga, baita ong·jaenga, chu·gimik video-ko niangpachinamo. Dakeming da·ode iano 11, 5, 9, 13, 9, 6, 14, 12, 12, 10, 6, 4, 6, 10, 6 mo. Da·ode iano ong·katenga. Ian direct-ming second number-ming. Iano 4 ong·katenga aro ia chira ong·aha apsan 0 ong·katenga aro iano ong·aha 6 ong·katenga mo. Da·ode iano formula baitani ong·gen, baitani ong·jagen niate nigenchim ong·ode, da·o anga na·simangna mesokangenga joljol, jekon na·simang ino nikna gita man·enga 6 aro inoba 6 ba mo. Apsan ong·enga mo. Uni ja·mano, da·ode formulako anga na·simangna baitani ong·enga. Anga target-ko number-rangko name dake on·angna gita jotton ka·enga ripengrang, jekon success ong·na dake ripengrang ne. Video-ko niangbo chakchike, aro na·simang video-ko like ka·kuja ong·ode, video-ko nimitingon joljol like ka·e donangpachina, anga nonga iakosan request ka·a ripengrang mo. Da·ode niangbojok, ian formula baitani ong·enga, baitani ong·jaenga mo. Skanggipade ian 86-ming ia 06-ko plus ka·gen ripengrang ne. Baita baita, 86 aro 06 mo. Da·ode iano baita ong·enga, 12 ong·engaba mo. 6-ming 6-de uan 12, jakkosa, aro ia mingrong ong·aha 8, 8-ming ia jakkosaming 9 ong·enga mo. Da·ode niangskanaha ian, baitani ong·enga. 92-ni formula ong·gen, jeko aganode. Da·o anga on·angenga. 9-ni aro 2-ni formula ong·gen ne. 9-ni aro 2-ni formula ong·gen. Da·ode ian, iano niate nigenchim ong·ode, ia 92-rang ong·aha, iako 92-ko, ia 92-ko ultate nigenchim ong·ode baita ong·enga, 29 ong·engaba mo. Ian re·bagimin number-ni gita dake formula ong·gen, jekon na·simang niangbo mo. Da·ode, 9-ni formulako skanggipa anga na·simangna on·angchenggen. Ian 9-ni formulako on·angchenge ong·ode baita ong·enga. 98 aro uni ja·mano 97 aro uni ja·mano 69 aro 94 ne. Iano 9-ni formula na·simang nikna gita man·aha, 98, 97 aro 96 aro 94 mo, 69, 94. Da·ode ian 2-niko niangskanaha, 9-niko on·angaha, da·o 2-niko niangskanaha mo. 2-niko niange nigenchim ong·ode baita ong·enga. Ian 62, 92, 82, 27 ne. Jekon iano na·simangna on·atengaha, 62, 92, 82 aro 27 mo. Da·ode na·simangna jekon na·simang iano ia mingbri nambarko kal·engaha katana mo. Ia mingbri nambarko kal·engaha na·simang. Aro ia chikoba na·simang ia gnini formulakoba kal·engahaba mo. By chance, ia mingbri nambaroni 97ko ong·jamaina, ia 69ko ong·jamaina katanasa aganatengaba mo. Na·simang niangchenggipa aro katako angni aganako ma·sirangchenggipa mo. Katana ia mingbrioni ia 97ko by chance 79 dake ultai re·bana nang·ode namjoa. Uni gita dake na·simangna aganangenga. Jekon iano mingbri nambarko ulta pulta kal·engchim ong·ode nambatgen ripengrang. Jekon anga na·simangna sulsul ultae ba bikpile tarie on·angenga ne. Uni gita dake na·simang angni agana dake follow ka·angbo, na·simang man·ba man·gen. Jekon na·simang iano na·simangna 9ni formulako ultatjok. Da·obata iani 2ni formulakoba ultatskana. Ian baita ong·enga, baita ong·jaenga. 92ko ultagenchim ong·ode 29, 82ko ultagenchim ong·ode 28, aro 27ko ultagenchim ong·ode 72 ong·enga mo. Da·ode ripengrang anga na·simangna second round-ni gita dake de anga na·simangna video-ko tarina gita somoi man·ja, choljokja, uni gita dake anga na·simangna bang·a video-na anga agangimin dongachim ripengrang, jekon anga na·simangna formula on·enga. First round-o mo, first round-o success ong·jagenchim ong·ode, first round-o success ong·jagenchim ong·ode na·simang second round-o chance ra·bo inemung agana, na·simang ra·engenma ra·jagenma, jekon na·simangna anga direct second round-o 63 anga success ong·e on·atjokchim. Indiba na·simang kal·engenma kal·jagenma, iade ong·aha na·simangni jakosa pangchakaha ripengrang ne. Da·obatai, jekon anga na·simangna agananga iano screenshot ka·e ra·bo iako. Ian 2ni formula, ong·jaode lekkarango see rakkibo ripengrang mo. Ia 7ni formula, sorry, 7ni ong·ja, 9ni formula ne. Nigimin da·ode niangskanaha ian house ending baita baita ong·enga. Jekon na·simangna anga direct formula number-kode description-o donga link ua video-ni ne, direct formula number-ni ne. Uni gita dake da·ode uano anga na·simangna baitako on·a, house-ko on·a 6-ko aro ending-ko on·a 6-ko ne. Da·ode inoni joljol niangskainaha, jekon na·simangna on·angenga. 0 house aro 8 ending ne. 0 house 8 ending. Da·ode na·simangna iano mingbri nikna gita man·engaba mo. Ia mingbrioniko na·simang minggnikosan select ka·ebo, bako bako select ka·na gita nanggen. Da·o anga select ka·e mesokatangenga. Jekon house rara ripengrang ne. House ming, sorry, ia house 6-ming 0 minggni mangmang ne. Indiba na·simang target baksa milijaga ong·ode adjust ka·bo, crossing ka·bo ripengrang ne, nike dake crossing ka·bo. Jekon 6-ni ending, 0-ni nok dakeba mo. Ong·jaode 8, ia 6-ni nok aro 8-ni ending dakeba na·simang select ka·bo ripengrang mo. Iako na·simang changagenba mo. Uni dake na·simang kal·genchim ong·ode an·tangni risk-o name dake kal·angpachina. Iakoba na·simangna aganatenga ne. Nigimin mitela, na·simang chakchike video-ko nianina. Aro na·a angni membership-o join ka·na sikgenchim ong·ode join ka·na gita man·gen. Jekon na·a join button-o sikdeba loge loge level number 1, level number 2, level number 3 nikgen. Badia level-o na·simang join ka·na sika, join ka·na gitaba man·gen ripengrang. Uano anga salantian dingtang dingtang number-rangko post ka·enga, an·tangni membership-rangna ne ripengrang. Mitela, na·simang chakchike video-ko nianina aro like ka·na gita gualnabe ripengrang. Nang·ni ka·saani chinchik ge·sa like-kode ka·e donangpachina. Anga iako nang·kosan, iakosan anga na·simango request ka·na namnika mo.